Assalamualaikum. Hari ini kami akan makan-makan. Mau makan apa? Ikutin terus video kami ya. 4, 40. Ayo, ayo, tadi yang mano? Yang ini, ujung. Sini, piringan. Pokoknyo dak boleh balik sebelum habis ini. Pacak balik gitu. Habis botol dah, botol. Ya, sudah habis daerah sini, tinggal daerah sini lagi yang belum habis. Ya, sekarang sudah